Kedam tang surihini rapho ningkan kehijan kacharbo jog dimasa otlang nomate munirang tin kave atum KEC bas khang cheksi bang plikebra isi sose adai kave karbi atuma phan apran armutekang etsi avi palang bungset an pinle bang sohut apran kedam nang atuma phan pareng un e sita alang litum akarjong sining hemreng mi lapen adona rap atuma phan ningduk arni pen ningke pathi dunjia phan pura KEC pen siding ponsi aningkan bang setami bang so dimalong kachekimo pon bomla labang sorni aphana bangke karbiang long autonomous council pen setami national monde pu hokponsi KEC angkang kedo anasai hema bangke ing haponsi kachekimo dunang thek hokpon lesson thot si kedam tang preni pai kretrok siarni le thot setami ingdeng kriser kep ke chok Charchim Prisek along kachekimo asai dengpon bangso kachekimo asai kedeng ahut KEC CM Dr. Tuliram Rong hangki japon along KSA pendang lok ke ongdong hampanga songatu chetong durinti bangso hut KEC CM Rong hang pen kaninje pona tengki bangso dimalong otlang notum karbia khiaphan lapuson claim tang lo pupena bangki nilitum adimalong palidon lo lapen nilihin pen setami kisung ki fudun arada tumaphan peron ponla lesi kidam tang abangki pedam lona suta ke bangjilang arnia bangki lapusona bidilang no bangki pa bete japhan por ipona popusi ningje pon laso hot laso tapi civek arnia masini ni jang George medical hospital jawatan masuk caranya lapen ke Charchim Rong antan ni umida yang mana tu lapen ke laptop ki laso hot jaga muni tum tu ke thak akhiri penan dolo rong penan ni lo lapen la ana apran karnu ke takali panan ningga henno iya ninglo lapen ke to me takunan ninglo lapum mangke aheman da me kai kangat kasi wala so a picture theklong pe laso asin ke theklong hot nili make jang lasi api crossing ki minister dak na kumri laso hodon kal tangon je malab alang hin ka tape ya Charchim Prisek arong aso phan Charchim arong aso phan Charchim phan ekok ro ka lapen ke nili hin pe tamai nili bangso kachekimo asai kedeng ahut KEC kacharia tum pendang lok KSA rat sai claim bang lapen ke ongdong hamphanga songa tum setami chitong dunrinti non bangso towar la ke jirikin deng arat kachileng abangki la henlo towar pilo apotsi ke bangji surhini rainko rapho aningkan theria cheklo angbong patang ponpo lapen non bangso hut apran kedam nang ahemasor atuma phan kedam tanga pora hut setami un an pen nili cherabdun lo lapen alangli tumake mang ason ke papleng piponsi ke onglo lapen an parta ke bang jilang ani setami un an pen ka cherap chetodun thujia phana bangke bor ipon popusi ningje pon kara sayang deng ka claim look rongge chul emprek pen cheng lok akapeka sayang deng ka chingpura saya ang deng pen cheng lok kara sayang deng ka me ning siket kan dolong pe chul lapen kini bangke nilikat ke bang tinda nilikat udu aja cakana sayang dengke isi penil tapi cunde rason long dak ladak pani solar bolo ada tum phan ne dihala jega daya bepina tum phana family phan lak ko poro dila ting digip kat achi mo pepen musuri alan ladat to tapena parge la sotwar lake dake economic lifetime lo ke dirgen deng ba border area ke bang atwar kinang so jadi ngelo ka kita nona bangke non mars apang lataga so sayang dengke tang apang apis tang pola foto warta jadi dengan tang kasi li pujie bangke non uninga ningkana bang Prisek Charchim along so Charchim along so Asia model village mesen ki juna lang war penchenglo ane rong kera than penchenglo nane Charchim to Charchim ke da penchenglo so mesen asayang deng iklim ponje phan kar autonomous council news report KTV news